Kuv tus yog ntsev tsi. Ntsev quav pas nees no. Yog mas, kuv twb paub li ntawd lawm ntag. Kuv thiaj li muab nws rub kiag los. Ob, tsov tom koj nkaus siv zog loj koj nkaus mus tob lawm. Tus ntsev tsi lawm? Ntsev quav daum los? Xub tus pas nees os. Xub tus yog pas nees no, kuv tus yog quav daum. Tej quav quav ces tau li tiag. Quav daum quav mab quav moob tau tas li. Cas lawv muab hu ntsev quav daum ne? Lawv lus Hmoob tiag tiag hu cas ne? Cov no na. Ntsev qav. Yog, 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 yog. Mos mos yog. Ntsev qav. Cas xwb kuv tsis tau qhua, thaum twg koj tshua tau los kuv mam qhua. Kuv twb tshua tau ob tug no, tus thib peb no saib kuv li os. Ne, thaum kuv tsis tshua tau los kuv mam qhua ko tiag. Xyov cas tus kub tshaj mas yog mos, thiab tus sab yog mos. Ua txav los kuv zeb mog. Los tsis tau. Nej koj thaij ntsev pom kuv yog tid. Tom kiag kuv tus thuib tshua kiag tau tom plaws los. Seb ntsej muag zoo li twg. Tsuas nab tas. Koj saib peb nthe tsam no tom. Koj nthe txhob lus no tsis tom. Nthe lub nthe liam no noj ntses na. Koj nthe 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 nws nyob tsis tau hauv ces nws cia li tawm tuaj saib yog leej twg no ces nws tuaj noj tiag. Thaum twg peb mam tsum khib no, peb tsis tsum. Koj tsis pom dab tsi mos mos nqis tuag los. Kav tsij nuv tiag na. Tsis noj li twb koom qhi ho. Tsis cas mos li thiab twb tsis nav ne. Kuv mam mus nyob plaws ne ho. Ua li, kuv nyob qhov no xwb kuv yeej koom koj saib. Tseem kuv pov deb mus cas kuv xij nws rov qab ntws los txog qhov qub ces nws tom qhov qub nkaus thiab xwb. Koj saib kuv li tho de, noj kiag seb. Noj kiag, kiag seb tuaj sib hib yog yeej. Noj kiag kuv li, tsis dag tsis los noj kiag es kuv muab koj rub los seb seb. Tuag noj kiag seb, tuag tau chua kiag seb, tuag chua ntiag los saib seb yog ntses dab tsi. Niag tiam kuv lam ua neeb koj txhob lam dhia os. Ua tus twg koj pov rhees mus qhov quav tsa nkaug koj mas twb muaj txoj kev os. Tshom xwb as, noj as. Ces ntses no nyiam peb tus koj saib kuv tsav. Ua koj li npau, koj tus npau npuas yog. Kuv twb tias nej pheej tsis nuv qhov no, kuv mam nuv nej saib. Koj tus npau npuas yog qau daum. Ploj tso. Ua li deb puag tim ho. Neb ob tsab ko ntev luaj neb tsis pom puag tim li. Ub, tos ntses tsis kam noj los kuv tus cua nab dub nciab xwb tau ntshai. Saib tus cua nab xwb kuv twb ntshai os. Koj tus tsam no ces tau xwb os. 100%. Tau kiag ib tug ntses qav los yog ntses qau daum lawm. Qhov yuav tau yog pem Aib Xuv, Aib Xuv tsis pom pem Aib Xuv. Xuv tus mas cab pom koj Xuv. Aib Xuv tsis tau Aib Xuv. Xuv pom ntug koj twb pom tus kab Xuv. Kom koj twb pom tus kab os Xuv, koj pom hnov kuv hais os. Aib Xuv qhov chaw rau. Aib Xuv no mas tsis paub lub ne. Aib Xuv, pov hauv no mas Aib Xuv. Pov tim koj tsis tob ne. Qhov koj dej ntev do le, qhov hauv dej tob ho ib os. Qhov dej ntiav nuv nyuam ntse thiab. Koj tso tob mus cas koj pov qhov dej ntiav ne. Saib kuv, saib kuv. Tsis noj koj tus tom. Koj ib nyuag rub rub kom nws tshua. Yuav tom ntag. Saib kuv tus xub. No lawm, no lawm. Koj saib os, kuv mam li ua rau koj saib os. Tsis ua nuv ni, kuv mam nuv rau koj saib os, zoo cas os. Thiab tawm kiag tus no to nto, so ntso, e ntse, tsis muaj ntse. Tus tom ho. Rub rub. Tsis ua cas, tso twj ywm nws tseem nyob. Ib pliag mas tus ko noj xwb xwb, tus ko. Tus ko ib pliag los noj xwb, tus ko ntsia kuv rau. Pib npau npau, pib npau npau, nyob twj ywm tsis noj. Txhob mas, txhob mas, txhob mas. Siab txias txias, tus ko peb mam li kav kav koj chua. Qhov tsis noj tus, tsis noj tus, tus ntsia qau ua tsis, tus ntsia qau tsis noj tus, tsis noj tus ntsia qau los, ntsia qav ne. Cas peb Hmoob los ib tig tau npe ntawd tsis paub, tom siab txias txias. Ces nws xo nws, nws tab nws mag me ntsis nws ntshai, nws tseem maj mam xo lawm. Tshee kawg. Txhuav siab diab tus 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 tus. Tsis Nooj pawv yaim os, xuv tus yog tus es, tus tom xuv tus yog Tsis Nooj tus lawm. Tus me a, tus tom xuv tus, tus me a. Tus me os. Tus tas tsis noj tus mas loj dua, ho txhuv tus tus me ntsis. Koj pom Yaj Yuj Yeev tuaj los? Txhais tau tias muaj ob peb tug. Muaj ob peb tug qhov chaw no. Aib mos los ze ub, aib mos tsis zoo los. Los ntshe xav xav yog nyob hauv dej ntag. Aib mos ua luam dej nyob hauv. Nrog ntses nyob hauv yom. Kuv chua los nplawm xuv qhov ncauj. Xuv, kuv chua kiag tus ntses kuv los nkag plaws koj qhov ncauj na xuv na. Kuv pib tias tus tau. Ua npuas na. Pib tias tus ntag. Tas rau kwv tiam lauj. Pom kiag ua npuas xwb ces peb paub tias tas rau kwv tiam lauj. Ua txhob hais os, Tsis Nooj tus kuj ua kwv tiam tus laib os. Tsis Nooj tus, Tsis Nooj tus na. Kuv tu siab kuv lam pov li pem no. Tej zaum nws mag nrad ces nws mob qhov ncauj ces nws khiav pem no. Kuv lam pov pem no tsam ib pliag ces kuv lam luag ho ho no tuaj. Tus ko yog tus huam nab khoo pas dej no. Koob los kiag los. Yog hais koob ntag ces tsis dog dig lawm. Koob nyob hauv na, nyob hauv Tsis Nooj na. Tshav lej lawm tshav me me. Li ko ces cas ntawd lawm. Ub, tsov tom los nyob twj os. Tsov tom. Tsov tom kuv. Tsuag mas, tsuag mas tus hluas nkauj ntawd na. Tsuag mas, tsuag mas tus hluas nkauj ntawd na. Tsuag mas tus me ntses na, cia li tuaj noj xub rab koob. Tus ntses loj tus ntses me los tuaj noj tau tag nrho. Xuv mam li muab koj chua los saib seb koj zoo li cas. Tsuag mas, tsuag mas tus ntses ntawd na. Tsuag mas, tsuag mas, tsuag mas tus hluas ntses, tus ntses hluas nkauj ntawd na. Tsuag mas, xuv tias cas mus hais lus luaj ntses cas noj. Peb hais lus no haj nuv tau os. Tus koob tus niag ntseeb no, txoj me ke ya yuav los tom yus li tej no ntsia qub hluas nkauj yav tag na. Xyoo no kuv muaj ib xyoos leej twg xav tuaj nug kuv. Tsis noj tus los? Ub, cas kuv tus ntsiag luaj, kuv tso tob kawg ntsiag kawg li os. Tsis tso tob lawm, kuv tso ntiav kom kuv tus noj noj. Tseg luag ua cas, muab qhov ncauj pov los xuv. De ib leeg ib co nroj ntsaws peb qhov ncauj seb, kom peb txhob hais lus seb ntse puas tom. Kuv tsis noj li tom ntag. Rub li. Peb tsis kam li ntag, peb yuav tsum pov ntej. Tus ntse tim ko, kuv hais rau koj paub hais tias kuv lub npe hu ua Teem, tuaj txog ntawm koj lawm. Koj cia li qhib kiag koj lub qhov ncauj tsua kom loj li loj tau los mus npuav kiag kuv rab koob. Kuv yuav muab koj chua tawm los saib seb koj lub ntsej muag zoo li cas. Koj puas tsim nyog tau lub npe hu tias ntse nyob rau hauv pas dej? Yog koj lub ntsej muag phim hu ua qav nyob saum rooj qhuav xwb. Los yog hais tias peb hais lus ntau dhau lawm es nej dhuav peb thiab. Ua ncaj nej, nej tsis tuaj noj peb cov koob, peb yim huab hais lus kom nej nyob txoj tau pas dej li ntag. Hais kom nej toog pob ntseg kom nej xyaum ua neeg tsis hnov lus li xub ntag os. Hnub mos hais tias thaum twg kuv mam tau nuv. Tsis ua li cas, qhov ntawd yog mos li teeb meem lawm.